Partie 2. Alors du coup, je disais, pour ceux qui ne connaissent pas le principe des légamies, parce que peut-être il y en a qui ne connaissent pas, désolé, il est tombé le téléphone. Donc pour ceux qui ne connaissent pas les légamies, ce sont des stylos super mignons qui existent, comme je vous disais tout à l'heure, depuis très très longtemps, au moins depuis 5 ans. Hein, et ils ont fait la dernière collection, qui est la forme Sweet Farm. Et en fait, je savais même pas. J'ai regardé, je me suis un peu renseignée pour voir un peu le principe de cette catégorie-là. Et moi qui est j'adore ces animaux-là. Voilà. Donc voilà, c'est pour ça que j'ai pris cela. Et j'en ai 4. Voilà. Donc là, j'ai dit toutes les significations. Après, on a l'âne. Il est trop mignon. Où c'est écrit Butterton à Unicorn. Je sais plus trop ce que... En fait, je me suis renseignée. Hein. Voilà. Maintenant, on va passer à l'écriteau. Maintenant, je vais juste vous dire, pour ceux qui peuvent pas se faire arnaquer, n'achetez surtout pas sur autre site. Genre, achetez pas sur AliExpress, Chine, Temu, les stylos. Si vous voulez les mêmes que moi. Enfin, pas les mêmes. Parce que je ne veux pas qu'on me recopie, bien évidemment. Mais, admettons, si vous voulez acheter des légamies, des vrais... faut acheter sur Amazon parce qu'ils ont le site officiel sur Amazon. Je sais pas comment dire ça, mais ils ont mis leur site à peu près. Ils ont mis leur stylo sur Amazon, les vrais. Donc ceux-là que j'ai dans la main, c'est des vrais. Parce que déjà, faut qu'ils ressemblent à ça. Et les faux, faut que je vous montre comment c'est sur mon téléphone. Attendez. Je vous montre les faux légamies. Attendez. Les faux légamies sont comme ça. Je sais pas si vous voyez bien. Ils sont comme ça, les faux légamies. Et ne vous faites pas arnaquer parce que c'est les faux en fait. Voilà, c'est vraiment les faux de chez faux. Et en fait, ils marchent même pas. Une fois, j'en ai commandé, ils marchaient même pas. C'est les faux. Et ceux d'Action aussi, c'est des faux. Voilà, pour prévenir ceux qui veulent acheter les vrais. Voilà, donc maintenant, on va les tester. Et pour ceux qui ne savent pas, j'adore ça en fait. En fait, il faut savoir que les faux légamies, souvent, ils sont pas comme ça du tout. Ils ne ressemblent pas du tout. La photo là que je vous ai montrée, c'est les vraiment principaux, les faux. Mais voilà. Sinon, voilà, je suis trop contente. Vraiment, je suis heureuse. Et je suis très contente de ne pas avoir pris les faux parce que les faux sont pas très beaux. Là, ils sont vraiment très beaux, ceux-là. J'en rachèterai d'autres, je pense. Pas tout de suite, mais d'autres. Voilà. Partie 2, parce que bah, là, j'ai mis toutes les explications, donc on a partie 2. Partie 3, pardon. Partie 3.